Turkiya президенту Эрдоган Реджеп Дахедина шай пачхалк айлыч сервисе атубаларх ислам пачхалк шех олч организациян хилч лидеран Аль-Багдади Абу-Бакран Хусамнан Лац. Шей махкарьян цюнзуд. Оғцун хляцит сацхахина дазар as духар официалих дақиқ ошду. Элла Эрдоган. Ишта Туркун президенту тجعدنا Аль-Багдадин Иша цюнцинда Карбахкар. Карачбет халхач динах ислам пачхалк шех олч дирурхон тобну багдир шей лидер Аль-Багдади Абу-Бакр Қилхин хилар. Американец шейман туркочуна дознях даяч операция вирис. Социал машнышках элдитнаш даржош сидай арц комментарий шязянах шог солцубьес алдақайқина нохчичун кюгал хочу Кадыров Рамзан. Грозный телеканал эфире агайтинч видеотях Кадыров сбух нагасан уж солцабах ебейин ечубёхкан еқьерина цацадах улықырдац. Хардол дүни синч цархдага ша витурвац сидой шволстык. Қор'анах дуйбу ас витурвац алдахедина нохчин кюгал хочу. غير سلاتينش شين واخر خوشون دوحل بيك سولمان غلقش داخنير سيولش غالرش قيل خوش قدينوش كح نباخ تعداق تعتشو خينش قيقينا متقايف محمد نقا تيميرلانا سيولش غالرش زاوتسكوي كوشترش تان أورميح شيزر شيتو شرح كرينير شين ألا متقايف شيغريقن غرانات نوخشي شير دشنش قميل حليل وديس القيقن بنا نوخشي چون كوغل خوشو Кадыров Рамзан. مخكرش سنباخ مالين مينيستر دايف خوش باو ديس خلج تنقيد رعدينسو إداح يدر. ويقوم خلخرش إليش غلقش لامستش شيرغشلوش إدريك قوم حال باخن بو. تقوش تحين ديتيش دوائي. قاستين تيرقوية يز ويشمت خلخيش دلاح دقا خزدشنش دقتخن وي بيت ويش دوشلاتش يقاچن باتر دانيستا ديز وي تنديل خامي غيرس شكول جيگر باق بيز بولخ قيستلش داحوش ألا كاديرس إشت بو ماش راديون خامش هوش قبيش شير بو سترويشو تخسايته سوциал машнышках.